Jučeraske sam opet imao dešperat. Desio mi se gumni defekat. Kažem opet, jer mi se i pre jedno 5-6 dana isto to desilo. A sad, evo malko teorije. Mi Miloševčani kažemo buša, a za rupu. I svi nam se smijedu. E sad, niko ne kaže da mu se guma prorupila, nego probušila. A na posledku, mi Miloševčani ne kažemo probušila, nego da se guma ispuvala. Eto prave jezičke nepravde prema nama Miloševčanima, pa to ti je. I tako jučeraske guram ja moj bicikli, kad me je usput sreo jedan poznanik i naravno oma je komentarisao. Opet ti se ispuvala, ti se guma. Da, sreli smo se i pre neki dan. Je, ti si kao moj komšija Naćošak. On je penzioner, nema šta da radi, pa je ošao u pecaroše. Al, stalno mu se ispuva guma. I stalno je lepi. I stalno i opet ide na pecanje.